Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Misian lang manang ni tum kado kaweta. Nili pini krohem nili ni tuhem nang keju ek lasi. Nili nang li tum hantame nili tum hem nili ni tuhem views lapen ke nili ni tum hem mirai hui tame do ek pik lasi nang li tum tame nang lang donika. La nang lang non dia prang nang li tum yong si nili channel lo kimilang kulote. Nili channel bang nang subscribe dun itena lapen ke bell icon om tame nang klik dun itena. Lalu pote nang litum nili video isi tame nang miss dun ikelo totang te ilitum video bang le pangceng ponik na pini bang nili hem pen hong nang barik joyo dak nili ni te hem nang joy ik asi dak nili ni te hem tame mirai hui dok pigan jo nang litum tame thegik long lo asi non nili nang litum handame lahai hui amir nang paklang iging tung asi nang litum tame nang lang donik tha nonili angton amir nang paklang ikla ponang litum han lasi keceng pen kejutan dami nang litum nang lang donik thorno hemmar loan tame mirsi boi khublo jo nili pini nang litum han nili ni te hem amir hai hui tame nang paklang iklap lo nang litum yong si kelang pen lang make sian pulote nili phan like share lapen comment same nang piduni tha lapen ke bell icon om tame nang klik duni tha dalu pote nang litum nili video isi tame nang miss duni kelo nang litum kosona video si kelang antung manang litum comment song tame nang piduni tha lalu pote nili chini ko nang litum han langsung se mesen video nang litum han paklang ikpo dalo lapuan cholo pinya video lo mangke